Tuzan caan ah sunglawi tukmi tu bantuk caan ah thawngṭha chim kho dingin Bawipa nih lam a ka hruai ve caah Pathian cungah lunglawmhnak tampi ka nei i rak chuak khomi mino vialte zong upatnak kan pek hna. Caan ṭha kan petu Pathian min thangṭhat si ko seh. Bible ca ka rel lai i kan rel lengmang mi kha si kaw Johan dal riat. Keimah nih cun hleikhatnak te lawng ka rel lai. Minu nih cun Bawipa ahohmanh an tang lo tiah a leh. Cu tikah Jesuh nih kei zong nih sual kan phaw ve lo, va kal law a sual bel va sual ti hlah tiah a ti. Bawipa nih thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tuzan hi tlangpin i ruah usih law ti ka duhmi cu kan tlangtar simi vel kong kha a si. I vel kong hi Bible ca chung Bible ca chungah hin a larmi biafang tete an um. Cu pawl cu zei pawl dan si kan ti si si ahcun tahchunhnak ah ngaihthiamnak hei ti bantuk, dawtnak, ngaihchihnak, zawnruahnak, Laimi nih kan uar bikmi cu khamhnak hei ti bantuk kha an si. I zumhnak, tuahsernak maw mah pawl kha i al le ceihkhun bikmi biafang pawl an si. Hi hna lakah hin pakhat aa tel vemi cu vel kong hi a si. I Stephen nih Grace of God timi sermon chungah a chimmi cu D.L. Moody kong a ṭial. Cu D.L. Moody hi Bible ca hi anih cu ukkhat hnu ukkhat in a relmi minung a si lo te. D.L. Moody cu kan theih cio lai ti ka zum. Anih cu Khrihfa tuanbia ahcun bochan bikmi kan papi a si. Amah hi Bible hi ukkhat hnu ukkhat in a rel lo i anih cu khi biatlang biatlang in khan a relmi a si a ti. E voikhat cu vel kong hi a rel bal lo i tutan hi cu vel kong hi study tuah tuah ning a ti i vel kong kha study a tuah i nikhat ten caan ka pek lai tiah a ruah i nikhat cu a tuah tikah khan aa za lo. E a thaizing kha a peh ṭhan, aa za ṭhan lo. Mah tikah a kiptu kha a peh ṭhan tikah cun study a tuahmi vel nih khan a nunnak kha a tongh tuk tikah a chungah a ṭhu kho ti lo i lam cungah a chuak e ti. Lam cungah a chuak i zeidah tuah kan ti si si ahcun cu vel kong cu a hmuhmi paoh kha a chimh hna. Cu hna lakah khuaruahhar in pakhat pa cu a va kal i hei auh i ka kawi vel kong hi na thei bal maw tiah a va hal cu. Anih ngelcel zong ca pum bal rua lo. Vel cu ahodah a si tiah rak ti. Kha pa nih khan vel kha minung a rak ruah. Mah tikah D.L. Moody nih a lehmi cu zungzal nunnak aan phaktertu dingmi aan khamhtu Jesuh Khrih vel kong kha a si tiah a ti. Keimah zong ka ruat tawn, nihin zumtu pawl kan nunnak ah hin vel te hna, zaangfahnak te hna hi kan chim kan theih lengmang ko nain nan ca kan caah hin zeiset dah a si ti hi ruat bal loin a ummi zong hi kan um sual ko lai ti hi keimah pumpak lila zong hin ka ruah. Phungchimtu hmurka na chuak peng, Bible ca kan relmi chungin kan hmuh lengmang. Sihmanhsehlaw kan nunnak taktak ah vel hi zeiset dah si ti hi sullam thukpi in a pemh rih lomi zong kan um kho i a ruat bal rih lomi zong kan um kho men timi hi zumhnak ka neih. I tuzan ah hin langhter ka duhmi cu nangmah ta hi vel hi na fiang ve cang maw? Vel hi zeitindah na fian i na caah zeitindah sullam a ngeih i zeidah aan tuahpiak ve ti kha tuzan ah zohṭi u si law ti ka duh. Vel kong chim paoh ah hin a umṭi zungzalmi biafang cu zaangfahnak a si. E Bible thiammi pawl nih tawi tein an fiantermi chimchin ka duhmi cu zaangfahnak kan timi cu kan co hnga dingmi kan sual tuk ruangah dantat ding kan simi kha tat loin an kan um kha zaangfahnak a si. Phundang in kan chim si ahcun pah lo dingmi phung law kan va pah ruangah dantat ding kan simi kha dantat loin an kan ngaihthiammi kha zaangfahnak a si. Vel kan timi cu co ding ah kan i tlak lomi laksawng kan comi kha vel a si. Hihi aa khatmi a lo nain aa dang. Vel cu sunglawi deuh ruat te keimah nih cun ka ruah. Sinain purh lengmang cu aa khat men lai. Cu vel cu zeidah a si kan ti si si ahcun. co ding ah kan i tlak bak lomi thil kha Bawipa nih kan i tlak lo bu pin a kan pekmi kha a si ti kha Paul nih fiang tein a kan cawnpiak. Hi vel kong hi phun hnih in a tawi fiang tein cun ṭhen khawh a si. Pakhatnak cu keimah nih cun zatlang vel tiah ka hei ti ko i cu zatlang vel pawl ah cun zeidah aa tel kan ti sisi ahcun nifatin ti kan nunnak ah kan herh tuk ṭung nain kanmah tein kan i tuah khawh lomi thil ṭha vialte hi a si. Tahchunhnak ah thli te hna Lai hlaphuah thiam pawl zong nih thli hi kan herh bik nain ahohmanh nih thli kan dawp man hi kan liam bal lo ti hi hihi Pathian vel a si. Damnak te hna hi Pathian vel bakin kan hmuh. Ahohmanh nih mah ni mah thla tiang khi dam ning law mah ni khin derthawm te ning te program ah suai khomi kan um lo. Hi kan damnak vialte hi Bawipa sin ah rami a si. Vawlei cung ah hin sifak an tampi nain ei le din ti le rawl zong hi a cat bal hlei lo. Hi vialte hi Bawipa vel a si. Nifatin te kan herhmi ni ceu dawh zong a tlan rihmi hi Bawipa vel a si. Nipi hi tlang ko cang tiah kanmah nih ti khawhmi hrimhrim a si lo. USA ah cun kan herh setsai ti lomi thlapa zong hi amah tlan nih a tlang peng ve ko hi zong hi Bawipa vel ṭhiamṭhiam a si. Lunglen a duhmi cu zan ah kawl teo la hmuh cu nan hmu lai ka zum lo. Chim duhmi cu hi thil vialte kanmah tein kan i tuah kho ṭung lo i nifatin te kan nunnak ah Bawipa nih cat loin a kan pekmi ṭhatnak vialte hi common grace a si i hi zatlang vel hi cu zum le zum lo aa sai lo mi vialte ca Bawipa nih a pekmi vel a si. Na zum lo zongah cu vel cu na co ve ko lai. Cucaah Pathian dawtmi na si caah a si. A pahnihnak vel tu cu zeidah si kan ti si si ahcun minung a khamh khomi Pathian vel a si. Hi minung a khamh khomi vel hi cu a zumtu hna nih an comi vel a si. Zapi tein i hrawm khawh a si ti lo. A zumtu hna lawng nih a zumtu hna lawng Bawipa nih a pekmi hna a vel kha a si. Cu vel zong cu nangmah le keimah nih kan tuah khawhmi a si maw ti ahcun a si ve hlei lo. Bawipa nih a kan tuahpiakmi a si. Vel hi zei ruangah kan herh timi kha kan van zoh ta lai. Rick Crandall timi pa nih phung a chim i England ram ah England ram ah hin biaknak kong ah khan Bible thiammi pawl he bia alnak an rak ngei a ti. Cu hna nih an almi cu an i ceihmi cu Khrihfa biaknak ah hin zei hi dah mu zei hi dah Khrihfa biaknak hi zei nih dah a ṭhatter khun? Khrihfa biaknak hi a ṭhat biknak hi a zei zawn te dah si ti kha an i ceih a ti. Cu tikah cun an i al i an chimmi kha hohmanh nih an i hrawm kho lo. Cu lakah cun hodah um ve ti si ahcun a min thang ngaimi C.S. Lewis kha a um ve. A timi hna cu zei kong dah nan ceih? Khrihfa biaknak ah hin a ṭhat biknak a muru hi zeidah a si hnga ti hi kan ruat i kan al le a phi kan chuah kho lo ti kha a chimh an chimh. Cu tikah C.S. Lewis nih zaang tein a lehmi hna cu ziah thil fawi te pei a si cu kan phut kan tawk lo laksawng Bawipa nih a kan pekmi vel pei a si cu tiah a ti hna tikah an dihlak tein Khrihfa kan biaknak i a muru taktak a sunlawi biknak cu Khrih vel a si ti kha lungrual tein an cohlan khawh ti kha a chim. Cucaah cun cu vel cu kan nunnak ah hin a sunglawi bikmi si ti kha langhter ka duh. Cu vel cu zei ruang dah kan herh kan van lan lai. Zei ruang dah cu vel cu kan herh kan ti si si ahcun minung cu kan theih zungzal bantukin Bible caang khat in ka lak duhmi cu Rom 3:23 ah zeicahtiah mi vialte cu kan sual dih cio i Pathian sunparnak kha kan bau dih cio ko. Isaiah chungah a ti rihmi cu thil ṭha kan tuah kan timi hmanh hi hnawm a thurhnawmmi puan chatlek tluk hmanh khi a si lo ee. Cucaah cun nihin nan dawh ngai in kan i ṭamh. Kei hna ka ngeihmi vialte lakah ṭha bik chang ka rak i hruk. Hi bu zongah hin puan chatlek hmanh a tluk lomi minung kan si. Nihin ah kan naule nih praise and worship ṭha ṭha nan kan sakpiak. A sunglawi tuk. Bawipa nan kan thangṭhatpi a sunglawi tuk. Hi bantuk thil ṭha vialte kan tuah ko bu hmanh ah hin nanmah kanmah hi cu puan chatlek hmanh a tluk lomi sualnak he a ummi kan si. A von pehmi cu sihmanhsehlaw kannih a kan tlanhtu Jesuh Khrih thawngin Pathian nih a vel cu a lak tein a kan pek i amah Pathian he cun a kan remter ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun mi vialte hi a tampin ka nolh lai lo i misual kan si i vel a herh lomi pakhat hmanh kan um lo. Vel kan herh dih. Rom paruk 23 ah a sualmi hna caah cun ti zeicahtiah sualnak man cu thihnak a si, sihmanhsehlaw Pathian laksawng cu zungzal nunnak a si i cu nunnak cu kan Bawipa Jesuh Khrih he aa pehtlaimi nunnak a si. Bible nih sual lo nan um lo ti. Cu sualnak man cu le zei si ti? Dantatnak a si. Cu dantatnak chungin cun luat a hau lomi hi pakhat hmanh kan um lo i kan dihlak tein hin aho na si zongah mi mithmuh ah cu a fel deuhmi te zong na si men lai i minung mithmuh ah cun na ṭhatnak kha mi nakin degree zong tlawmte ca kai deuh kho men ko. Zeicaah? Na nu le na pa chimh na ngaih caah. Cheukhat cu mi mithmuh ah mi nak na niam deuh kho. Zeicaah? Kheset cawi na hman caah. Dallas ah cun beer durpi cawi khi kheset cawi an ti cu. Minung tahnak ahcun a niam a sang kan um men lai na nain Pathian hmai ahcun a niam a sang kan um lo i kan dihlak te hi vancung sunparnak co dingah aa tlak lomi lawngte kan si ko. Cucaah cun vel kan herh. Efesa ngan pahnih pakhat pathum ah hlan ahcun nawl nan ngaih lo ruang le nan sual ruangah thlarau lei in nan rak thi. Thih vialte lakah a fak bikmi hi thlarau thihnak a si ti hi nannih kannih Khrihfa nih cun fiang tein kan theih ciami a si. Phungchim thiam pa hawi hna nih cun nu le pa thih hi a fak tuk ti. Mah nak a von fak deuhmi cu u le nau thih hi fak tuk rih hoi ti. A van nolh chap bibel ka duh sasai lomi cu nupi le thih hi cu pei tuk lo a dang ṭhit khawh si ti cu. Hi thihnak hi a fak tuk. Sihmanhsehlaw hi a fak tukmi chungkhar kan dawt tukmi hna an thih tik i kan tuarmi fahnak hi million zakhat in karh u law zungzal thlarau thihnak he tahchun ahcun tahchun awk hmanh a tlak rih lo ee. Cucaah cun thlarau thihnak kan timi hi a fak tukmi, zeizat man a si zong theih khawh lomi, a tah zong tah khawh lomi, cawk ṭhan zong ngah ti lomi, kherh ṭhan zong ngah ti lomi, i ngaihchih zong ngah ṭhan ti lomi tlaunak a si. Cucaah cun cu bantuk dirhmun cu Bawipa nih phakter a kan duh lo caah vel in a kan khamhnak cu a si. Paul nih Efesa ngan pahnih a hme pakhat in pahra karah fiang tein a kan chimhmi cu Verse pakhat ah kan timi cu kan sualnak ruangah thlarau lei ah mithi kan si. Misual kan si caah thlarau lei kan thi. Cu a thimi thlarau cu tu ka van chimmi a fak tukmi thihnak kha a si caah dah kan herh? Nun ṭhan a herh. Nihin hi kan pumpi a nung ko. Kan thaw zong kan chuah ko. Sihmanhsehlaw kan thlarau hi a thimi kan si caah Khrih thawngin nun ṭhan kan herh. Cucu kanmah tein kan nunter ṭhan kho lo i Bawipa nih a vel in a kan pekmi cu a si. Caang hnihnak a timi cu nawl ngai lomi nan si i Satan nawl tu kha nan ngai i Satan fale kha nan si tiah phundang in cun a kan ti. Ka ruat tawn. Nihin ni kan pianthar tuk hnu zong ah hin Bawipa nawl ma kan ngai deuh hnga, Satan nawl dah ti hi keimah le keimah zong he cuai ka thlai tawn e. Answer cu nan dihlak tein nan theihmi kha a si. E Isaiah 46 chungah, sorry, verse pathum ah a van timi cu Pathian thinhunnak ing ding bak nan si i dantat dingah aa tlak bakmi nan si tiah a kan ti. Cucaah cun dawtkhatnak a langhter ka duhmi cu nangmah le keimah hi zeiti hmanh in sualnak dantatnak chungin a luat kho dingmi kan si lo i kan in dingmi cu sual man dantatnak bak kha a si ko i Rom ning kan chim si ahcun cu sualnak man cu thihnak a si a ti caah kha thihnak kha a tuar bak ding aa tlak bakmi kha kan si ko. Isaiah 64 a hme paruk tuan deuh i ka chimmi kha kan dihlak in misual kan si. Kan thil tuah bik, kan thil tuahmi ṭha bik kan timi hna hmanh hi puanchia fihnung an si. Kan sualnak ruangah cun hnahchawl thli nih a choihmi bantuk hi kan si. A cunglei Baibal vialte hi zoh tikah vel a herh lomi kan um lo ti hi fian khawh a si. Nihin kan dirhmun in tahchunnak van tuah chun usih law, van zoh chun usih law. Nihin nunnak, nihin kan nunnak ah tah maw zeidah kan hleih? Efesa chung kan hmuhmi cu a hlan ahcun na ti nawl ngai lo in nan rak um i Pathian nawl kha ngai lo in vawlei Satan nawl tu kha nan rak ngai deuh i cu thil cu nan tuah deuh timi biafang kha van char ka duh i nihin ah tah zeidah kan hlei ti kha biahalnak tuah ka duh. Sualnak hi kan hrial kho taktak maw? Pathian hmai ah hin kan thiang taktak maw? Vawlei sining hi dah kan zulh deuh maw? Satan bia maw kan ngaih deuh? A kan tlanhtu Pathian bia dah kan ngaih deuh taktak? Kan ni chuahpimi sualnak cu chim loin kan pianthar hnu i Khrihfa kan si hnu i pulpit cung i kan lam hnu hmanh ah hin rel cawk lo sualnak he nifatin te a vakvaimi Khrihfa kan si. Jeffrey Smith timi nih amah hi USA ram uk bawi pawl caah hin pastor a ṭuan i chaplain te an auh rua. Chaplain a ṭuanmi si ko. Mah cu voikhat cu an hal i Jeffrey ram uk bawi pawl caah hin thla na cam tawn maw tiah an hal. A lehmi hna cu ka cam bal lo ti. An khuaruahhar. Hi ram uk bawi pawl hi ka zoh ka zoh hna i kan rampi nih vel a co khawh nak hnga ding ca tu an thla ka cam tawn. Kan herh bikmi cu ram uk bawi caah thla cam si loin kan rampi nih vel a co khawh nak hnga ding ca thla cam tu hi a si. Cucaah cun nihin Lai miphun zong nih kan herh bikmi le kan vawleipi zong nih a herh bikmi hi nihin ah hin thil pakhat tein thim tuah u, zei set dah a si tiah kan ti hna sehlaw zei khi dik kan hei chim cio hnga? Bible cawnpiak ning kan zoh si ahcun nihin vawleipi, nihin pumpak na nunnak, nihin kan Khrihfabu, nihin Lai miphunpi nih hin kan herh bikmi cu Pathian vel a si ti kha langhter ka duh. 9/11 lio ah khan Jerry in timi pa kha Lai holh in cun mi tat a ṭuanmi um. Lai holh si lo mu mi tat cu nih ve zong nan thei ti lo. Te da si mei hmit tu si. E innpi kha an van pah tikah a nungmi an um rih hnga maw ti kha va kawl ding ah mi bawmh ding an kal. E an kal i a va hmuhmi pawl kha cauk ah a ṭial. Cu chungah timi cu hi hi hmunhma kan va kal tikah hin a rawk kho lai lo ti ruahmi thir tung pipi hi an rak i merh dih i cu chungah cun thi he hnai he maw mi ruak he a khaan a rak khat i ka zoh tikah hin hi nak in hin ṭih a nung deuhmi hi vawlei le van ah hin um ti hnga maw ti ka ruat i keimah cu theologian cu ka si lo nain ka mitthlam ah hong cuangmi cu ziah hell mei hi hi nak hin pei ṭih nun deuh lai hi ti kha Bible caan ka theih ṭhan ee. Hi ni ah kaa tel ve hnu ah hin nifatin te ka nunnak ah ka sia a herh bikmi cu ka hawikom ṭha vialte, ka chungkhar ṭha vialte, ka innpa vialte Khrih vel co loin le Khrih dawtnak thei loin zungzal hremhmun an phak dingmi hi cu ka ruat kho ti lo e. Ka si khawh chungin hi vel ṭhatnak kong hi ka pawngkam ah ka thanh lai tiah cu ni thawk cun bia kaa khiak e. Phundang kan chim si ahcun nihin ni kan vawlei ah hin kan herh bikmi hi Pathian tlanhnak vel hi a si ko. I vel nih hin zei pawl dah a kan pek kan ti si si ahcun tawi teten van langhter ko ning law zungzal nunnak a kan pek. Thlarau nunnak kan pek. Ka chim cang bantukin a fak tukmi a thimi kan thlarau kha a nunter khotu he Pathian vel a si. Cucaah cun nihin ni ah hin von cuai thla tau von cuai von i thlai tau selaw zeitluk mi ṭha mi ding dah kan si? Vel harh lo ding tlak in zeitluk in dah mi ṭha kan si ti kha cuai i thlai tau si ti ka duh. Richard Wilson nih a timi cu micheu nih cun kan ṭha tuk ti an i ruat ee a ti. Nihin zong ah hin kan ṭha tuk tiah aa ruatmi, ka sual rua ti awk zong aa thei lomi kan tampi men ko lai. Nan sual te an kan ti tawn i si dawh te si ko. Mirang pa nih ca ṭial le crusade an tuahnak ah khan pakhat pa kha hawi vialte khan piangthar i hmai an kai cuahmah lio kha a pawng dirmi pa nih khan ziah tette cu na khang ve lai lo maw? Sual ngaihthiam na duh lo maw? Ai um ri ko seh ka sualnak te ka tlaihchan tuk ko a ti ti. Wilson nih a timi cu mi tampi nih cu an nunnak ah hin anmah nih a ṭha tiah an ruahmi thil kha an tuah peng caah mi ṭha an i ruat ee a ti. Sihmanhsehlaw hi mi hi mi ṭha aa ruatmi pa hi nikhat ah sualnak voi thum hei tuah seh ti zing chun zan in maw zing chun zan in sualnak voi thum nikhat dah hi tuah seh law kum 70 nung seh law voi zeidah tuah hnga ti nan ruah? Keimah nih answer kan chimh hna lai. Voi thong 70 le voi voi ruk voi thong 70 le thong ruk le zaruk le 50 a tuah lai ti. Ma cu nikhat ah voi thum hei tuah an maw? Phundang kan chim si ahcun zeitluk mi ṭha hmanh aa ruatmi hi hnawh khawh ti lomi kan i chuahpimi sual cu chim loin vawlei cung hmanh ah hin hnawh cawk lo sualnak hi nifatin te a tlongmi kan si. Cucaah cun mi vialte hi naa ruahnak nak dawh na sual deuh cu. Kan i ruahnak nakin hin kan sual deuh. Kanmah le kanmah cu tlangar in kan i ruat tawn cu caan caan ah cun nithum hrawng mi he kan i sik lo ah khan cun vancung khi pe hnih daih deuh mi ah kan i ruat tawn cu. Kol mei? Mi thang ni li chiat lo tein kan um khawh ahcun Jesuh orhlei kam i rocotu dedeng ah kan i ruat cu. Nifatin te kan nunnak hi zoh ṭhan cio hmanh usih law sualnak hi nikhat ah voi thum tuah hmanh ah thong 70 le thong ruk he a thi dingmi dirhmun kan si. Cucaah cun hi vialte chungin hin thi ding kan sinak chungin hin vel nih cun cu tluk i sual a huatu mi Pathian nih cun kan sual ruang cun dantat ding kan simi cu vel nih cun dantat si lo zeidah a kan tuah zungzal nunnak ro a kan pek. Praise and worship nan kan sak pi paoh ah khin kut bengh le lam le te hna he thau hnu cu har ngai cu. Kan duh zong khin kan cawl kho tuk lo. Kan cawl ahcun mider deuh sia thawma te hna kan lamh sual hna lai ti kan phang. A pawng chim tlawm deuh mi khan na hlonh lai hna kan phang cu. Mah kan ruahnak khan nan hlabia zong hi cu tluk in kan thei kho huaha tawn lo. Mah lakah ka van i mah thah bikmi cu ka uar bikmi praise and worship lak ah nan kan sak bikmi hla lakah ka uar bikmi pakhat cu rocotu kan si. Van bawi fa kan si. Mithiang ah thimmi kan si. Vancung member kan si. Timi vialte ke phung ka chimnak paoh ka chim lengmang mi cu nikum kha thlanglei kam a ummi CBCUSA pawl kha civui kan tuah e DCBC pastor pa kanmah Texas ah kan pa bik ah kan ruahmi Reverend Ngun Oi nih phungchim e phungchim kan thia hong dir e van bawi fapa le nan dam maw ti ka thla lau ah ruah hnga ka ti ka van ruah ṭhan mi cu aw kan nih van bawi fapa pei kan si kan phut kan tawk lo piin pei Pathian innchungkhar khar ah hi tluk i sualnak tom te a vak mi hi a thiang a co in vancung khua Khrih nih a kan phakter ve hi ti ka ruah ṭhan tikah kan pa i a chimmi bia hi a dik tuk dah tiah ka ti. Cucaah cun vel nih hin dotkhatnak ah zeidah a kan pek ti si ahcun zungzal nunnak a kan pek i kan sualnak hrimhrim kha ngaihthiam kan sinak kong kha vel chungin kan hmuh khawh. Efesa ngan pakhat a hme pasarih ah khani Khrih thihnak nih kannih cu a kan luatter. Cucu kan sualnak kha ngaihthiam kan si tinak a si. Pathian vel cu a va lian ngan hringhran dah. Tawinak tein kan chim si ahcun Khrih thihnak nih hin kan sualnak vialte atu ka van chimmi rel cawk lo sualnak vialte in khan a kan ngaihthiam. Atu zan hrimhrim ah nangmah zong aan ngaihthiam. Efesa ngan pahnih pariat ah nannih cu vel aan ngeih hna caah aan khamh hna i khamhnak nan hmuh cu amah nan zumhnak thawng in a si. Khamhnak nan hmuhmi cu nanmah tuahmi a si lo i Pathian laksawng a si ti. Bawipa min thangṭhat siseh. Hi tluk i kanmah le kanmah hmanh kan i ngaihthiam khawh lomi sualmi Pu Kio Hmung hoi hna nih cun Laimi si hmanh dakaw a kan duh siter hmanh a kan duh tuk lo khi. Atu ning te nan si ahcun Laimi in kan in lay off hna lai ti kha. Laimi hmanh nih Laimi a si ko tiah van ti ding ah aa na pahmi pawl mu. Khrihfabu member hmanh ah hi pa hi cu kan member si ti awkah hmaihuh buin chim haumi. Hi bantuk minung hna nanmah kanmah bantuk tete mu vel thawng in nunter kan si i sual ngaihthiam kan si cu khuaruahhar taktak khi si. E sia thleng zong nih tuzan he zei kong dah na kan chimh lai a ka ti. Pu Siam Lian kong kan chimh hna lai tiah ka ti. Nai kha Malaysia ka kal le Pu Siam Lian nih timi hna an ka chim i Siam Lian cu Sia Bik te khua si cu Zangtlang si ko. Zangtlang zong nan um men lai e. Pu Siam Lian nih tin timi cu American nih vanlawng an ser ti hi cu an thiam tuk an ser ding si ko a ti. Sihmanhsehlaw zaangtlang mi KLCC ah rian a ṭuan ti cu a si kho bak lomi a si ti an ti cu. USA nih vanlawng an ser tinak nakin zaangtlang pa KLCC ah rian a ṭuan ti ka khuaruah har deuh a tin. Ka ruah tawnmi cu zaangtlang pawl KLCC ah rian an ṭuan tinak nakin hi bantuk nanmah kanmah Laimi siter hmanh sian lo awk tlak in a sualmi nanmah kanmah hi vancung rocotu kan si hi khuaruahhar chinchin a si. Hi nakin khuaruahhar deuh di thil zeihmanh a um lo. Cucaah cun thiamcoter kan si hi kanmah tuah khawhmi pakhat hmanh um loin Bawipa nih a vel bakin a kan pekmi a si. A pathumnak ah vel nih Pathian he hawikomhnak a kan ngeihter ṭhan. Khuaruahhar a simi cu sualnak he a mak, a mak venak cu Pathian he a kan ṭhen. E sualnak kan neih si ahcun kanmah hmanh nih kan sual ti kan i ruah si ahcun hawi sin chuah hmanh kan huam ti lo cu. Si ko lo maw? Kan ni pheu, kan cian chin. Khakha minung si dan a si. E a hleici tein Isaiah 59 hme pakhat pahnih nan rel si si ahcun sualnak nih hin minung hi Pathian he a kan ṭhennak kha fiang tein kan hmuh. Cu Pathian he aa ṭhen cangmi nangmah le keimah cu kan sualnak ruang aa ṭhen cangmi nangmah le keimah cu Rom panga pakhat pahnih kan rel ṭhanmi nih cun Pathian vel nih thiamcoter kan si i Pathian he remṭhannak kan pek e a ti. Cucaah cun Pathian vel chungah kan dirnak thawng hin Pathian he pehtlaihnak nawl kan ngei i Pathian ral kan rak si tawnmi, Pathian a ralchanh tawnmi nangmah le keimah kha Pathian hawi ṭha bik ah kan cang ṭhan ti kha vel i a rianṭuannak a si. Hi vel nih hin nifatin te kan nunnak zongah thlarau thluachuah a kan pek ti kha Thessalon kuat hnihnak ngan pahnih 16 17 ah kan hmuh khawh. A timi cu kannih a kan daw i vel a kan ngeih caah hnangamnak le ruahchannak a ṭhami a kan a kan pe zungzaltu Bawipa Jesuh Khrih le Pathian kan Pa nih cun a ṭhami kha nan tuah ngam nakhnga le nan chim ngam nakhnga ralṭhatnak in pe ko hna seh a ti. Hi chungah fiang tein kan hmuhmi cu kannih a kan dawi i vel a kan ngaih caah hnangamnak le ruahchannak a ṭhami a kan pe zungzaltu cu Pathian a si. Nifatin ti kan nunnak ah hin hnangamnak hi cu har ngaingai te. Laitlang kha cu kan sifak tuk i ka ruahnak ah kei Laitlang kan um lio kan hi Zokhua kan si mu. Zokhua hi lar lo tuk i Dr. Hre Kio hi lar deuh ko Dr. Hre Kio khua hei tiah khin a va ṭha deuh. Zokhua te hna kan um lio ah kan ruahmi cu Hakha um cu nuam deuh rua te kan ruah cu hna ngam rua le te kan ruah i Hakha hmu balmi pawl hi kan hngar tuk hna i an tlun i an lih le an lih in kan chim zong kan ka kan i an kan ngai a ngut te hna kan ngu thai cu mah lak cu a ngu bik cu saya chan hi si. Hakha kan um tikah hnangamnak hi kan hmu te rua lai te kan ruahnak hmun cu Rengkun hrawnghrang si men lai te kan ruah i Rengkun kha a si kho na lo in fuh si kaw Maw line ka cit hmanh thiam lo cuk mak in Rangoon kan phak tikah cu a zual chinchin cu ke ke va te hna kha um hua ti lo e lungre theih tom ta hlot ne khan nen e Dr. Hre Kio hi kan khua kan hmet lio rak tlung tawn ko Dr. Hre Kio tlung lai ti ah hin cun khuapi hin lo kal lo si dihlak ten hmai phiah lo in hmai ah chuah cio si ngakchia deuh po he mu thai hme deuh upa deuh pawl he mu thai lian deuh papi khan rak phot ton hna ma cu tu tiang te ka ce nat lo mi si. Mai chim tawnmi cu American ram ahcun cawhnuk te hna kan hlonh ti ahcun kan khuaruahhar cang cu. Zokhua te hna cu cawhnuk hlonh ning cu chim loin a cawpi kha va dawi i tlaih sur hmanh a um lo cu cawhnuk. Mah tikah kan chim bawngbi a ṭhing deuhmi cu kan hlonh ti a cai ze. Lai le cu kan i pumhnak hi maw kan bawngbi cu nan thei ko ve original yong te hna um ti lomi si cu a belh a tam tuk nak ah hin mu. Mah tikah bawngbi ti hna kan hlonh ti si ahcun khuaruahhar si. I kan rak ruahmi keimah pumpak hrim cu ka ruahmi cu American hi cu nuam tuk lai i lungretheihnak le hnangamnak he um ti a khan a khat lai i lungretheihnak he a tlau dih lai hnangamnak a khat lai tiah ka rak ruah. Kan hong ra ciammam hi thei bik mi hi nanmah nan si ko. Hei nomh khawh ning hi tuak ko mu. Ka loi. Kai cu ka nuam tuk American hi ka mang i ka tlun sual man ka ngaichih tuk i ka ra ṭhan lengmang cu. Chim duhmi cu vawlei ah hin na von chuah caan te le na thih caan lakar suimilam caan te he tawi te lawng si. Hi chungah hin hnangamnak he na kawl kan kawl lai na nain zeitik hmanh kan hmu ti lai lo. Kawl lengmang ko hmanh na kawl deuh lai, na hmuh lo deuh lai. Adrian nih ca ṭial le America ram hi zuzuar hi illegal rak simi ram si. Pathian bia kha kan tlaihchan ti lo tikah Pathian bia nih a rak thawt tukmi ram kha an nunnak hnangamnak um kho ti lo i vawlei thil tu in zu te hna in khan maw thil dang nuamhnak te hna in kan nunnak kha airolh kan van thok i American ram hi vawlei cungah entertainment a tam bikmi ram a si i zan nuamhnak te hna mi kan hei tam tuk ning a ti. Hi vialte nih hin an nun diriamnak hi an kawl deuhdeuh, an kawl deuhdeuh hi an hmu lo deuhdeuh hi. Kan ram nih hlan nakin Pathian vel a herh deuh cang. Kan nih Laimi hoi hna cu ruat hmanh u, pastor kan ṭuan tikah khin nan nu le nan pa sinah khin thlacam ah kan va kal tawn eh. Mirang holh le thiam lo, fa le zei an cang lai ti le thinphan. Hei cuak u law, nifatin te cakuat nih le tam America ram hi a kan thei lomi zong nih an kan kuat. Cawngia an kan ti. Leiba cawhnak. Pakhat nu hoi hna cu a min cu ka chim lai lo maw? Min chim ṭha lo. Pakhat nu hoi hna cu sia thawng mi hi a rami catlap pawl hi leiba cawhmi ma si cawngia si ma si timi hi a yawng te tal in thleidan khawh si lo maw ti cu. A rian ṭuan kong le a khuasak tit tong kong le a van kong khi cu zei hlah u. A ca i ka rami kong hmanh ah khin kan lungre thei tu. Nikhat dam lo sual u si law cu mah kan dam lo thla khi bil a pe kho hnga lo dingmi kan tam tu. Cucaah cun vawlei ah hin hnangamnak tlamtling timi hi khoika dah um tiah nihin ah hin au lengmang u si law har ngai te. Siangngakchia pawl zong nan zual deuh hei cuak law high school tiang cu maw kha ṭiṭi nawn te nan hei kai ve ko e. Ah mirang holh nan thiam le thiam lo zong kan in thei hna lo kanmah sin cun nan thiam ngai maw? Nan hei kan hlen ma hlen lo cu ka thei lo. Sihmanhsehlaw high school nan van dih bak in khan a ngang nawnmi nan tam cang cu. Paoh zong a lau hmang ti lo ding pawl mu. Ti zong a ni dingmi pawl kha. Mino pawl mirang holh thiammi, ka ca thiammi kan in ruahmi hna zong hnangamnak tlamtling USA nan ngei hlei maw ti ahcun nanmah theih kha si. Cucaah cun fiang tein kan hmuh khawhmi cu a sau lai caah vawlei ah hin zei bantuk dirhmun hmanh ah lungthin lungdaih hnangamnak tlamtling a um kho lo timi hi al awk ṭhalo si. Cu chung in cun hnangamnak tlamtling cu khoika in dah kan hmuh khawh ti a si ahcun Roma ngan panga hme pakhat pahnih ah vel nih Pathian sunparnak chungah cun a kan luhpi i lawmhnak a kan hrawmter e. America ram ah hin ngakṭah a cawmmi nu um an ti i minung pahlei khat bak cawm hna an ti nuhmei. Mah cucu a lungre hi thei bal bak lo a ni zungzal ti si ko cu. Kei ka ruahnak cun dam lo hoi na si sual hnga ma ti ka phang. Cu lungre theih lo nih peng timi te hna hi ti nih lengmang zong he ṭha tukmi science lem lo cu. Mah tikah cun an halmi cu zia nang hi hi America khuapi rampi ah hin fa pahlei khat na cawm i na zeihmanh poi bal lo na nih zungzal ko na lungre zong na theih kan in hmu bal lo an ti. Cu nu nih cu nu nih a lehmi hna cu hi ngakchia pahlei khat ka cawm hna lai in Pathian sinah thla ka cam i Bawipa kei nih rian ka ṭuan lai i lungretheih vialte he nangmah nih ṭauan la ko ka ti i lungretheih cu Bawipa sinah ka chiah ti. Kan nunnak taktak hi Paul zong kha a paw fak ko a tawinak in cun ti a paw fak i minung sinak a lungre thei ve cu a paw fah kha dam a duh atu bantukin sekhan ṭha va piahnak zong um lai lo cu mah tikah Pathian sinah thla cam Pathian hin hong ka damter ko Pathian nih timi cu zei dah ti ka caah hin na caah hin ka vel hi a za ko Zumtu kan si thawngin hin vawleicung lungretheihnak vialte in hin kan luat lai tinak cu a si hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw kan co ti hnga dingmi Bawipa nih a lak in a kan pekmi laksawng zungzal nunnak zoh tikah vawlei i kan tonmi harnak vialte hi cu Paul bia bantukin Paul bia kan i hlan si ahcun nihin ni kan tonmi harnak hi cu hmailei kan co te dingmi vancung pennak he tahchun ahcun tahchun awk hmanh a tlak lo ee. Cucaah cun nihin harnak chungah hin lungretheihnak chung zong in a kan luatter i hnangamnak kan pe khotu taktak hi Bawipa vel lawnglawng a si. Titus a ngan pathum he pasarih ah. Cucaah a vel ruangah a vel ruangah Pathian he cun kan i rem i kan i ruahchanmi zungzal nunnak kha kan hmu a ti. Ka bia ka kir si ahcun hi tluk i a sunglawimi vel co ve dingah Bawipa nih a kan thim hi khuaruahhar taktak a si. E tuzan zong drama an vun kan piah piak kha. Pakhat nu cu an phung ahcun pa he an sual si ahcun lung in cheh i thilak in cheh kha a si. Cu tikah mah pi lawng cu an hon chuahpi i zanlei zong kha ka pastor hawi pawl kha ka van mah kong he ka van time pin pah hna i te zeitin dah nan ruah cio. Commentary pakhat nih a timi cu mihi nu an hon chuahpi mi hi sual ngaihthiamnak kong zong a si lo lem in mi sual va phawt duh zong kha si lo Jesuh Khrih sual kawl duh zong kha si theng si dawh theng a si lo a ti si a si kho mi cu ti dinnak ṭan taktak hna selaw nupi lawng khan chuahpi lai lo ti a ruangah cu Leviticus chungah khan nu he pa he an palh si seh cu an pahnih chuahpi ding si cu Mah tikah amah i a hon timi cu zeidah a si kan ti si ahcun hi lio ah hin Pathian dinnak tu kha Pathian dirhmun Jesuh Khrih dirhmun tu kha fek felfai deuh in langhter a duhmi si ko lai. Cucu zeidah a si kan ti si ahcun Pathian cu a dingmi Pathian si caah phungphai lo in tlabulbal in khua sami si lo. Cu tikah sual a huatu Pathian a si caah law a ngeih. Cu a law cu zeidah a si? Sualnak cu dantat a si. Cu tikah Jesuh Khrih a rat tikah le zei bantuk in dah a rat? Misual ngaithiamtu na ra. Hika hin le law ṭha taktak ngei, phunghram ṭha taktak ngei, a rat dan le phunghram a buarmi vialte ngaihthiam ding a rat tikah Farasi pawl zong nih an ruahmi cu hi pa hi hi nu hi kan hei chuahpi lai i a ngaihthiam si si ahcun kan phung a buar si Pathian a si lo an ti an ruah. A ngaihthiam lo ah le sual ngaithiam dingah vawlei ah ka ra timi hi a lih si Messiah a si lo ti kha foih an duh tiah Bible zong nih fiang tein a chim kha. Sihmanhsehlaw cu commentary nih timi ka uar ngaimi cu cu Pathian chungah cun a dikmi law zong a um i ngaihthiamnak vel zong a um i phundang ka chim si cun vel zong a um i zaangfahnak zong Jesuh Khrih chungah hin a um e. Law ning in cun ka bia ka fun sisi ahcun nanmah kanmah vialte he lung in cheh i zungzal mitlo helmei chungah paih ding lawng te kan si. Sihmanhsehlaw cu law ning in cun cu law cu le Pathian nih tipi in khan buar sawsawh kha a duh lo caah dan tat lo hrimhrim kha a duh lo caah kan theih zungzal bantukin Khrih kha kan caah dan tatnak cu a inter i nangmah le keimah cu Khrih nih kan caah dantatnak kan in piak cang caah kan sual manpi kha in a hau ti lomi dirhmun ah kan phak cu Khrih a vel cu a si. America hi vawlei ral pahnih lio kha an si rak fak tuk ve. Voikhat cu Pastor Saya Denny Boy te state khi fir hmangmi state an rak si cu. New York pawl maw? New York ah khan an mangṭam kha a tlun tuk tikah khan voikhat cu tarnu nih khan changreu a fir. Changreu a fir tikah khan an van rawt ve biaceih zung ah cun. Mah lio New York bawipa khan bawipa kha taya tu ci pawl biaceihtu bawl pawl kha ṭuanter loin New York i lu bik pa nih khan amah amah pumpak hrimhrim nih khan biaceih zung khan a ṭhu i an hon chuahpi i dawr ngeitu nu nih khan mah tarnu nih hin pei ka changreu a ka fir cu cucaah cun dan na ka tat piak hau ti si. Mah minu nih cun duh ve lo ka fir ding si ko. Cucaah rawl ei ding kan nei lo. Ka fanu hi an pa he an i ṭhen, an pa nih zamtak, fa pahnih a nei, an dihlak tein an dam lo, ei ding an nei lo. Ka fir lo ah zeidah ka pek hna lai ti si. Cu tikah dawr ngeitu nih cun hi bantuk mi pawl kan neighborhood ah an ummi innpa kan ngeihmi hna hi kan pawngkam he a chiatter. Cucaah cun hi pawl hi fakpi in dan rak kan tat piak ko tiah a ti. Mah tikah lu aa kheuh i dan tat. Zeidah dan tat kan ti si ahcun ah sual cu sual si ko. Fir cu fir si ko caah dan tat lo awk na ṭha lo. Cucaah cun dawla fanghra thil na fir man ah dan kan tat a ti. Dan a tat pah cun amah lila nih fanghra cu aa chuah i cabuai cung khan a chiah i mi hihi mah minu dan kan tatmi a si tiah amah lila nih a pek piak. A von nolh chapmi cu hi mifir nu khua a saknak New York khua chung i khua a sami vialte hi khua chungah nan um man pia 50 cio dan kan tat hna tiah an dihlak tu cu dan a tat hna i 40 le fang sarih a chuak i mah tarnu lila cu an pe. Cu mifir nu tarnu cu cu 40 le fang nga hmu ding ah cun aa tlak maw ti ahcun aa tlak naisai lo. A sual man ti kha dan tat i thongthlak ding a si ko. Sihmanhsehlaw biaceihtu pa nih dan cu a tat nain amah nih a liampiak. Cu bantuk cu Khrih nih a kan khamhnak hi a si. Dan tat lo awk kan ṭha lo kan sual tuk. Kanmah tein le cu dan tatnak man cu kan i pek khawh lo tikah amah lila nih a kan pek piak. A kan pek piak lawng si loin kan 40 le kan fang nga cu zeidah si zungzal nunnak vancung khua a kan coter Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucu a vel a ṭhat tuknak a si. A vel a ṭhat tuknak a si. Voikhat cu daily devotion khi devotional te khi ka rel i pakhat pa nih a timi cu mah catawi te zong cu keimah zong ka ṭial chin bal. Jesuh Khrih vailam cungah an khenh i a lu in a pumpuluk in thi chuak cuahmah ko mi kha naa thawh riangmang i Jesuh Khrih na lih lawng te nangmah cu kaan zum naisai lo ka ca zong na thi bal lai lo ti cu Pathian ca zeitluk in dah fah hnga? Nihin zumtu tampi nih cun Jesuh Khrih nih vel in a kan tlanh timi kha zei rel loin lamtlau cu amah an khua kan sa ko ee. Khrih nih vailam cungah nunnak a pekmi fahnak pi he zei rel loin kan kaltak peng ko ee. Zeitluk in dah Jesuh Khrih a ngaih a chiat la? Cucaah cun tuzan caan ah phun zacawh in van fun ka duhmi cu vel timi cu kan phut kan tawk lomi laksawng zungzal nunnak co dingin Bawipa nih a kan tlanh hi a vel cu a si. A zaangfahnak kan timi cu dantat awk aa tlakmi misual nangmah le keimah kan i tlakmi zungzal hremhmun phakter loin a kan luatter hi a zaangfahnak cu a si. Cu vel cu nangmah le keimah caah a biapi bik ṭung i man lo bakin Bawipa nih a kan pekmi a si. Cucaah cun nihin hi nangmah le keimah caah cu vel cu a biapi tuk i kan co ve dingmi zong hi a biapi tuk. Minung kan nunnak ahcun, minung kan i tahnak ahcun caan tampi ahcun hnahchuah kan hmang i a fel sesai lomi te hna an van pianthar sual si ahcun Khrihfabu kan van hman hna i a rak piangthar ṭung lo a rak i pemi vialte khan i nuam ti lo cu. Nizan ti ni ah piangthar i atu ah praise and worship zong atu he nawlngaihnak a kan chuh dih cang ti phun kan zoh hna cu mu. Lai holh in ca fair bak lo kan hei ti cu mu. Voikhat cu dum ngeitu pa nih khan kan theih zungzal mi tuanbia te kha van nalh lai. Dum ngeitu pa nih khan rianṭuantu kha a auh hna nikhat ah cu zat kan pek hna lai fang nga te ko usih. Nikhat ah cu zat kan pek hna lai ti. Lungtling te nan va ṭuan i chu zingka rami pawl cu lungtling te nan ṭuan ko cu. Cheukhat pawl kha kanmah Laimi bantuk pawl an si ve lai cu te. Chun an rak i thawh. E mah nak a van zual deuhmi pawl cu ho dik an si cu ka thei ti lo ti zanlei sanga thawhmi an um ve. Keimah bantuk an si lai dah. Kan hawipa cu mi rian kan bawmh tikah khin chun ca ei hnu paoh ka zuam lo ti cu. Mah ka hawipa phun cu an si ṭheo lai. Chun ca ei hnu in an rak i thawh. Mah tikah dum ngeitu pa nih cun rianṭuan man a pek tik hna ah zingka aa thawhmi in a thawk lo ai. A doknak lei a thawk. Doknak lei pawl kha aa tluk nikhat rianṭuan man a von pek hna tikah cun tuan deuh chuak pawl nih zeitin dah an i ruah? Um, tlaipi chuak mi hi zat sia kan nih cu kan boss bak cang te an i ruah cu. Kan puah bak te an i ruah. Kan rum bak cang te an i ruah. Sihmanhsehlaw Pathian dum ngeitu pa nih cun kan theih zungzal bantukin khan aa zat tein a pek hna tikah hramthok i rak i thawhmi pawl kha lungtling tein i thawh komi kha an i nuam ti lo. Bawipa he fair lo tuk an ti. Cucu vel a si ko. E tuan tein piangthar cangmi zong nan um men lai e. Hnu deuh i piangthar mi zong nan um men lai e. Tu zong ah hin piangthar rih lomi zong phundang kan chim si ahcun nan um kho men ko. Nihin ah hin Pathian vel hi na co si ahcun tluk tein Bawipa nih aan cohlanmi na si. Luan ciami ah khin na bih lengmang ahcun thil phunphun na hmuh men ko lai. Praise and worship hla nan kan sakpi mi a ka uar tuk rihmi pakhat cu vawlei uktu bawi pawl nih cun misual kha an kawl hna i an hmuh tikah zeitin tuah hna nan ti? An tuk, an velh, an chuih hna maw? Sihmanhsehlaw Pathian nih cun misual a kawl hna i a hmuh tikah zeitin a tuah hna ti? A pom a hlawm hna i cu Pathian cu nihin i kan biakmi kan Pathian cu a si. Bible cu hlun chung zong kan hmuhmi cu Nineveh khua pawl kha an sual tuk cang i dan tat awk an i tlak tuk cang nain hitin dan si Pathian an auh ṭhan i ngaihthiamnak an hmuh. Ahab siangpahrang pa zong a sual tuk i mu hi tluk i Pathian nih a thimmi hna miphun kha siasal biatu miphun si lakin a hruai hna i mah mi pa liza zong kha ngaihchihnak nun he Pathian auh ṭhan tikah cun ngaihthiamnak a hmuh ti kha fiang tein kan hmuh khawh. Zultu 12 pawl zong an mak ve ka ti. Jesuh Khrih he kum thum an um e. Maw a pawng tein an um hnawh. Khuaruahhar a tuahmi vialte an hmuh. Sihmanhsehlaw kan zum tuk rua ti an ruah nai an rak zum nai sai ve lo cu kanmah phun hin si. An zum nai sai lo. Sihmanhsehlaw Peter he uar umnak cu ka zum bak te aa ruat i amah le amah aa hleng ko cu. Hlen vialte lak hlen mi hlen cu pei lo mah le mah hlen i fak bik kan ti mu. Jesuh Khrih nih timi cu nan dihlak te hin nan ka zamtak cang lai a ti tawinak in cun mu. Peter nih a timi cu zamtak bak hlah. Nangmah caah hin thih hmanh khi va hau seh law kei cu nunnak pek tein kan ṭanh ve ko lai. Peter aa palh bak. Jesuh nih zeiti si hlah na ka hlawt lai ti. Sihmanhsehlaw Peter nih zum nai sai lo ka hlaw bak lai lo tiah ruah a ti khawh chung cu mi fanau a ṭang ve nama lak i ralkap pa hna kha a ve. Sihmanhsehlaw Jesuh kharnak a ton taktak tikah cun a zamtak. Caan tampi ah minung kan nunnak ah hin thlarau lei a ṭhawngmi hna maw zumhnak lei a kan hruaitu hna mi tampi zong Pathian hmai ah hin nan tlau kan tlau caan um kho men ko. Sihmanhsehlaw Judah Iskariot zeitindah si ve? Jesuh Khrih cu zul ve Jesuh zuar. A zuar chap tikah Judah Iskariot zaangfah a sinak cu Pathian nih a ngaihthiammi a vel kha a co ti lo tikah mah le mah zeitindah aa tuah? A nunnak aa la. Sihmanhsehlaw Peter cu Bawipa a kaltak ko nain Pathian kha aw ka kaltak hi ta, ka palh hi ta, Khrih nih cun hi ka sualnak hi a ka ngaihthiam khawh ko tiah aa theih i Pathian sunparnak kha a fuh ṭhan tikah Peter cu Khrihfabu tuanbia ah a ṭhawng bikmi pa Bawipa nih a hman. Cucaah cun nihin ni na nunnak ka nunnak ah hin zei bantuk dirhmun ah na dir i mi nih zeitindah kan in hmuh i zeitindah kan in ti timi hi a biapi hrimhrim a si lo. Bawipa vel chungah cun a fair le fair lo um lo. Nihin ni ah Bawipa na fuh si ahcun Bawipa nih a sunparnak ca fak piin an hman khawh ko. Cu vel i tlanhmi hna nih cun ta zeidah kan tuah lai ti te kha ka van chap ta lai. Paul nih a timi cu nihin hi kei cu vel nih a ka fialmi rian kha ka ṭuan cucu Jentail mi hna nih thawngṭha an theih khawh nakhnga ding ca a si ti. Jesuh Khrih nih a thih lai te a bia cah hna. Kei nih Lai miphun caah hin a hleice ten Lai mino caah hin si u silaw ti ka duhmi cu Pathian rian hi Pathian hi pulpit cung lawng ah thangṭhat ti loin pulpit leng a ṭummi vawleicung pumpuluk a herh si ahcun nunnak pek in kanmah mipum hrimhrim hi a kal ve cangmi miphun si u si law ti hi keimah pumpak in cun ka thlacamnak si. Cucu a ruang cu Jesuh Khrih nih a thih la a thih lai hmanh si lo a thih hnu vancung a kai lai tiah bia kan cahmi cu mi vialte sin a kal ula thawngṭha chim u ti. Vel a co rih lomi vialte an sualnak ruangah zungzal mitlo hremhmun a phan dingmi vialte hi khamhnak thawngṭha va chim hna law tipilnak pe hna u law kaan cawnpiakmi hna hi an zulh khawh nakhnga va chim chin hna u. Paul nih ti rihmi cu khamh kan si cu thil ṭha tuah dingah khamh kan si a ti. Atu nai i lung in cheh dingmi nu kha Jesuh Khrih nih a donghnak a bia cahmi cu zeidah a si? An cheptu dingmi an um lo maw ti. Um hlah Bawipa an thiang hup ko. Hote hmanh nih an ka chep lo a ti. Cu tikah hohmanh nih sual an in phaw lo maw ti. Phaw hlah. Jesuh nih zeiti? Keimah zong nih sual kan phaw lo. Zeidah nolh chap? Sual bel va sual ti hlah. thil ṭha tuah dingah Jesuh Khrih nih aan khamh cang. Vel nih fialmi rian ṭuan ding kan si. Cacun zan khatnak ah point pakhat tein sawm kan duhmi hna cu tu CBC USA mino hi kan nep te lo. Nan aw hei ṭhat khawh ning, nan mui aa dawh khawh ning. Si ko lo mei? Voikhat cu kei hi music ka huam ngai tikah khan pakhat nu pum hme te kha hla an sakter i a aw hi kua kho tuk i a khuaruahhar bikmi cu mirang nu si cu. A hi pum chung te hin mah aw hi kan da chuah khawh hnga ti cu. Kan hlasa pawl zong hi kan zo hna pum ngan deuh tete nan si tikah hin maw. Caan caan ah ka ruahmi cu Bawipa vel hi kan hlasa pawl cung ko ah hin a ṭha khun ka ti. Hi nan pum chung te hi tluk aw ṭha ṭha chu a khuaruahhar tak daw si cu. Hei chim duhmi cu hi tluk aw zai ṭha ṭha maw? Guitar tum nan hei thiam ning. Music nan hei thiam ning maw? Ca nan hei thiam ning. Hi vialte hi Pathian ralkap ṭha lawng te kan si. E, Vincent Paul nih a timi cu Satan a van a ṭhat tuknak cu a ti. Pathian ralkap ṭha vialte nih Pathian sunparnak kha rian kha ṭuan an zuam lo dai tein an ṭhutpi i Satan he hmunkhat te an toṭi i cucu Satan a van ṭhat khunnak si. Satan cu hawikom sawm hau lo e, zumtu ṭhaṭha vialte kha hawikom an si a ti. CBC USA mino zumtu ṭhaṭha Bawipa nih pharang phunphun pekmi vialte hi Pathian nih sunparnak caah thil ṭha tuah dingah vel rian ṭuan dingah a vel in a tlanhmi kan si. Hi minu zong kha Jesuh Khrih nih Jesuh Khrih nih a damtermi vialte hi an dam tikah Jesuh Khrih kong chim lo an um bal lo. Amah nih cun thlauh tawn hna. Cucaah cun nihin ni ah nangmah le keimah hi pakhatnak ah zei bantuk minung na si zong ah Bawipa nih hin aan ngaihthiam. Pathian ngaihthiamnak ah fair le fair lo um lo. Bawipa nih tling khitkhet tein ngaihthiammi na si. Ngaihthiam na si cu vel rian ṭuan dingah a si. Cu vel rian cu nihin Laimi nih fak khun in kan ṭuan a herh ko rua. Biahlei ka van peh ta ahcun atu kan Khrihfabu kan i pumh dan khi tuak ulaw ka ruahnak ah kan nih cu Dallas mi kan si ca maw Dallas in kan tuak si si ahcun biakinn hi cheu thum cheu khat hrawng lawng kan phan cang lai dah tiah ka ruah. E ngakchia he cun cheu thum cheu khat le cheu hrawng te kan phan hnga ma cu kan si ko. E mino cu keimah nakin nan kong hi nan theih deuh lai caah mino tam deuh hi khuazei dah nan phak khawh nan phak te hi keimah zong nih ka thei lo. E kan ni pumh dan hin ruah ahcun nizan tih ni a phanmi Laimi pawl zong hi maw Mirang nakin Pathian vel hi kan herh deuh cang dara maw ti hi ka ruat. Cucaah cun mino cawnpiak kalnak paoh zongah homework pakhat ka chim pengmi tuzan nan zapi chin ah chim ṭhan ka duhmi cu nihin Laimi mino bochan awk tlakmi atu bantuk conference ah ra duhmi hi cu bochan awk tlakmi Pathian vel kha fiang tein aa fiangmi pawl nan si caah tuzan ah tharchuah ṭhan pakhat ka duhmi cu kan umnak cio ah kan mino he hlawptlo tiang lawng si loin hlawptlo tiang lawng i hruai loin biatak chungah kan pil taktak khawh nak hnga ding caah Bible study tuahnak le thlacamnak nun he kan Khrihfabu cio ah thok u si law hihi kan caah thil ṭha si hnga ti hi ka ruat. Cucaah cun Pathian nih Laimi, sun, Laimi chungah sunparnak rian ṭuan dingin nangmah he a vel in aan khamhmi na si. Laimi laklawng hlah vawleicung pumpuluk ah kal in thawngṭha chim dingah khamhmi kan si. Ka bia ka donghter a si si ahcun Pathian vel cu kan i tlak lo mipi kan phut kan tawk lo laksawng zungzal nunnak a kan petu a si. Pathian zaangfahnak cu kan inn dingmi kan i tlak bakmi sual man dan tatnak kha ngaihthiam kan si kha a si. Cuti cun Pathian nih a kan ngaihthiam cu sunparnak rianṭuan dingah khan a si. Cucaah cun tuzan caan ah Bawipa ngaihthiamnak hi na co ve cang maw? Cucu na co a si si ahcun zungzal nunnak na hmuh i vawlei ah lungdaih hnangamnak na hmuh lawng si loin Bawipa nih hmanmi nusal pasal ṭha na si lai i zumtu ṭha na si lai ti hi langhter ka duh i Bawipa nih a ṭha bik in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Alawm tuk.